Tini auto manmani bomo hai nini bwkhao aswk tongthok kha? Belai kheno tongthok kha tini hai jorago auto mamani bagwi. Age hai jora rogo hwnkhe CPM amol phoro rogo hwnkhe belai kutuk permit mangani. Hwnkhe kaisa kaisa permit mangani se age hwnkhe belai neta rokno chakri offer mama hai khe khulum twrwngwi manao. Hakhe se maya. Tabukni takni amol takni sorkar hwnkhe belai no kaham, daitino apply khaikha hwnkhe daitino mano. Sobo yapharkha nono o permit kagoj? O chini o kendroni no MLA Sir Bikash Debbarma, takhe bo Rajya Sabha ni montri. Oh. Bono le bwswk jora tei hambai yapharnai nwng? Bono tole hambai yaphai se kulpaiya. Mane chwng bono ta khulumwi se kulpaiya hai se. Daitino rikha, daitino bo sankha chwng daitino ri rijak tabuk. Nini permit le bobo bai bobo no rijak kha? Ani khe Manik Bazar to Teliamura. Oh. Nini kami kha? Ani kami Twithampui. Twithampui. Mung kha? Ani Samir Jamatia. Auto manmani bomo hai sobo rikha nono? Bo sir? Sir Bikash. Sir no belai khe hambai ma yapharo. Hwnkhe chwngno mane kwrwi rokno auto rok phano chalok chari hinwi rima bagwi. Agi rok le omo hai khe norok permit rok auto mannani bagwi norok rijak de kagoj rok? Agi rijak ya. CPM amolo? CPM amolo maya. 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 Are CPM amolo nok magra ya. Chini sir phai to iko chwng auto rok bo mankha. Bwswk jora tei hambai yapharnai sir no? Sir no belai kheno ang hambai yapharo. Nini kami kha? Ani iko Paiteswar Mongia kami. Mung tamo? Phalendra Debbarma. Nini permit bo bai bo ba rijak kha? Teliamura bai Mongia kami. Oh. Ani Bidhan Sabha o tini auto permit, 32 jon auto permit no bakjak kha. Jara bekar borok, jara rojgar khainai borok, borokno tini auto permit bakmani bising twi borok agami din borok bongni rojgar kaham wngnai, bongni songsar kaham wngnai, bongni bhobishyot kaham wngnai. Aboni bagwino tini rajyoni jonopriyo mukhyamantri Doctor Manik Saha jino belai hambai yapharo, bo chwngno sahajyo khaimani chini sorkar sabka saath sabka bikas. Aboni bagwino jotoni bagwino rojgar, jotoni bagwino bekar, joto borokno to chakrini subida rimaya. Aboni bagwino bebsa banijyoni bisingtwi khe tini auto norok nukha, auto bakha, jotono tini 32 jono bororokno bekarrokno bakha, borok agami dini borokni bhobishyot wngnai, borokni songsar kaham wngnai. Abono chini sorkar chwng naio jotoni bagwino rojgar. Tam tam company bakjak kha sir? Tini Bajaj company, TVS company, Tiago company, agami dino chwng teibo cherai rokno, chwng teibo o ani Bidhan Sabha ni cherai rokno baknai, chini Bidhan Sabha ni jara rojgar khainani bekar borok, borokni sabolomon khainani bagwi chini sorkar jotesto chwng uansugwi tongo. Abono bwskango jara chongwi tongnai, agami dino chwng auto chaloknai, gari chaloknai, bebsa khainai, borok jotono apply khaidi, ang bai jogajog khaidi, chini bororokno chwng sabolomon khainai. Belai belai hambai.